Mae gwallt fi a mae lliw fi yn rhan o fi, felly sdim angen I fi newid hynna I trio fod yn fwy addas. Ers I fi bod yn really ifanc, fi wastad wedi eisiau bod yn rhan o'r diwydiant ffasiwn a wastad diddordeb da fi yn y byd ffasiwn ac wrth just gwylio fe edrych arno fe am flynyddoedd, fi gallu gweld bod definitely problem o ran inclusivity o fewn y diwydiant. Dros y blynyddoedd, mae fe definitely wedi effeithio fi yn bersonol, hunaniaeth fi. Fi wastad wedi bod yn person sydd wedi sethu fy gwallt a just trio newid fy hun fel bod fi gallu ffito mewn bron. A mae wedi cymryd fi lan at 22 I actually sylwi sdim angen I fi wneud hyn. Mae gwallt fi a mae lliw fi yn rhan o fi, felly sdim angen I fi newid hynna I trio fod yn fwy addas I beth mae pobl eraill eisiau, really. Enw'r prosiect yma yw Shapeshifters. Pan o'n I wedi dechrau edrych ar y prosiect, oedd y Black Lives Matter movement yn really fawr. Oedd angen I ni dewis muse neu targed am pwy fyswn I eisiau gwisgo fe a o'n i'n meddwl, obviously, rhywun fel fi. Mae fe ddim yn normal I fi just gweld rhywun sy'n edrych fel fi ar campaigns neu ar teledu neu just yn cynrychioli diwydiant ffasiwn a harddwch. Fel student fashion, fi really eisiau siarad I fwy o pobl sydd wedi cael yr un profiadau fi a sut mae hyn wedi effeithio nhw a beth sydd actually yn cael ei wneud am yr holl beth. Fi yma heddiw I cwrdd â Cetaway sydd yn cystadlu yn Miss Wales. Dwi yma I clywed barn hi am beth mae fe fel I fod yn menyw du o fewn y diwydiant harddwch. Ti'n iawn? Ydw diolch, sut wyt ti? Wyt ti yn credu bod digon o inclusivity a diversity o fewn y beauty industry? Yn y pageants, dwi'n meddwl there's more room for improvement. Dwi eisiau gweld mwy o pobl that look like me, mwy o genod ddi, that's why dwi'n meddwl mae'n pwysig I fi yn wneud Miss Wales achos mae'n pwysig I genod ddi and everybody in the beauty industry to sort of know, dwi ddim yn hyll, dwi'n pretty. Ti'n byw yn Ynys Môn. Ie, felly sut mae profiadau ti wedi bod fyna? Yn North Wales, dwi'n wneud gwallt yn adra achos there's nowhere for me to get my head and there's no access for people efo gwallt fi afro hair kind of thing. Os dwi'n eisiau gwallt fi yn wneud by professional, ro'n i'n mynd I Zimbabwe, really.
Yn y gwaith, y manager yn deud I fi gwallt chdi ddim yn practical I gwaith. So I was asked to put my hair up, but ond coleg fi ddim yn... She wasn't asked to put her hair up. Oedd y coleg oedd hi'n gyda gwallt syth, oedd hi... Yeah. Sut roedd hyn wedi wneud I ti teimlo? Dwi'n teimlo sad ar ddim yn pwysig achos pam am I being made to feel different? Mae fe'n neud chi'n teimlo'n bach a just kind of inferior really I like, pobl o gwmpas chi. Heddiw fi yma I gwrdd â Sian. Hi oedd y person gyntaf nes I weld o'n i'n nabod gyda braids a mae hi newydd agor salon a dyma'r tro cyntaf fi'n mynd I weld e. Felly, yeah, let's go. Hiya! Hi, ti'n okay? Good, sut I ti? Good, diolch. Mae'n edrych yn lyflu mewn rhaid. Diolch. Does dim loads o lefydd yn Caerdydd sy'n cynnig wneud braids gwallt, yn enwedig mewn awyrgylch salon. Fi'n credu dim ond fi sydd fan hyn a fi'n credu dim ond 2 arall sydd yn y dref eisiau dweud fi'n nabod am. Mae loads o bobl fi'n nabod yn wneud braids o tai nhw, so ni just eisiau wneud rhywbeth bach yn wahanol lle mae pobl gallu dod I awyrgylch salon a hefyd just bod bach mwy proffesiynol. Mae loads o styles gwahanol chi gallu cael, so obviously cornrows, box braids, a fi'n credu mae loads o hanes tu ôl pob style gwahanol. Pam oedd like loads o like slavery, there's like patrymau, gwahanol like patrymau o braids yn gallu like dangos like ffordd I ffordd I like escape o. Hyn oed ni nawr, like ni'n eistedd yma, fi'n teimlo fel like ni yn actually dweud rhywbeth like gyda gwallt ni. Pan o'n I wedi mynd mewn I ysgol uwchradd, fi'n teimlo fel o'n I wedi cael bach o like identity crisis. O'n I wedi mynd trwy like massive phases o just syth I gwallt fi. Fi'n credu o gyd o'n I really. Be oedd fel 5 o'n I, merched di yn blwyddyn ni, oedd pawb trwy'r amser yn syth I gwallt nhw. Fi'n credu oedd neb really yn gwybod be I wneud gyda gwallt nhw hefyd. Like, fi'n caru wneud gwallt nawr achos fi'n teimlo bod fi gallu helpu pobl mewn ffordd. Sydd obviously yn rhywbeth amazing. Fi'n cael loads o bobl yn dod I fi dweud, fi gallu wneud hwn, neu ti gallu meddwl am unrhyw beth fi gallu wneud I gwella gwallt fi. A mae jyst yn teimlad amazing achos pryd o'n i'n ifanc, bys fi wedi cael rhywun fel na I ni. Pam ti gallu cerdded lawr y stryd a gweld gymaint o salons sydd yn gallu like, wneud triniaeth y gwallt syth, mae fe'n really frustrating. A mae fe just yn kind of roed yr impression bod pobl ddim yn poeni a bod ni ddim yn bwysig. Mae'r training angen bod yna, ti'n mo. Dyma rheswm aros fi wedi dechrau busnes achos gap in the market yw e, really. A fi wedi bod yn chwilio am cyrsiau I wneud curly cuts, ond does dim yng Nghaerdydd, heblaw am os chi eisiau mynd i'r coleg I wneud e, ac yn gyntaf bydd angen I chi dysgu torri gwallt Caucasian ac wedyn mynd ar cefn eich hunain, really, I dysgu sut I torri gwallt afro. Bore yma, mae 'da fi cyfarfod gyda Habia. Nhw yw'r corff sy'n gyfrifol am set o standards ar gyfer gwallt a harddwch o fewn y Deyrnas Unedig.
Hi, Betty. Hi, Joan. Thank you for joining me today. I'm very well, thank you. How are you? Growing up in Wales, I've witnessed and seen firsthand kind of the lack of diversity and inclusion within the beauty industry. Why is hair like mine and my kind of complexion, why aren't we widely catered to? I think it's because it's not being in the qualification. So the people in the industry are not trained. If we talk about hairdressing, it's been a separate qualification to do Afro-Caribbean type hair. So basically the students are not studying it, so then people going into the industry are not trained. So I understand there's been a review into hairdressing regulations in the UK. What's been the outcome? So we got experts together. They said it needs to be much more inclusive. Hair is hair, from silky smooth to very coily, curly hair. So they have made sure that all hair types are included in one hairdressing standard. There is not a separate Afro-Caribbean type hair standard. So once this standard is now approved for the 4 nations, for the UK as a whole, the awarding organisations will now base their qualifications on this new inclusive standard. How long of a time frame do you think it will be before I theoretically can just walk into a salon and get my hair done? I think it's going to be probably at least 12 months. Now it takes the awarding organisations to review their qualifications. We know one has already done that, and those qualifications are available. A couple more of the awarding organisations have told me that they are reviewing it, and then they'll be out in colleges and being delivered by educators. Mae fe yn obviously peth da bod y standards yma wedi cael ei roi yn ei le, ond hefyd fi bach yn siomedig. Mae fe obviously wedi cael ei reviewo sawl gwaith o fewn fy mywyd i, ac dim ond nawr dyn ni actually yn gweld unrhyw fath o newid, ac mae fe'n mynd i cymryd fwy o amser eto iddo fi actually gallu bod mynd mewn i salon ac cael fy ngwallt wedi trin. So, ar ôl fod ar y siwrne yma a siarad i Catwa, Sian a Joan, dwi really wedi sylwi ddim just problem o fewn lack of diversity neu lack of inclusion yw o fewn y diwydiant harddwch y gwallt. Mae fe'n hiliaeth, it's racism. Maen nhw byth wedi considero ni, dyn ni byth wedi bod yn bwysig o fewn y diwydiant, a tan mae'r organisations a mae'r unigolion o fewn y diwydiant yn cymryd cyfrifoldeb, wedyn dyn ni byth yn mynd i gweld newid.